Ketika nanti dalam kubur tidak ada yang bisa belaki, degaga sibawakki. Jago-jagona rupa tauwe, tapi ketika menghadapi dalam kubur, degaga jago. Kebbeng-kebbenna tauwe, tapi ketika matu dalam kuburu, degaga kebbeng. Degaga napassangadi Puang Allah Ta'ala, degaga napassangadi Mungkar wa Nakir. Apa yang akan doakan anak-anakta? Makanya dorong anakta. Ustaz, pura toni kupauang. Ustaz, pura berusaha ka. Narekko pura toni dipauang, purani berusaha, na de siseng metto na gaga perubahan, terserah. Dia sendiri akan dimintai pertanggungjawaban nanti di akhirat kemudian. Iyaro nakennai undang-undang yang memang tidak pernah sama sekali. Pa biasa metto tu engka biasa. Bu, batena nasuro anakna, de nulle anakna. Lucuna, memang bapakna de to nissengi. Ha. Iyaro disuruh anakta massempajang, nappa idi bapak e de to dia sempajang, pekko carana. Betul? Jadi paling tidak kita dulu orang tuanya. Kalau ada mi bapak yang menjadi contoh, insya Allah akan menular ke anak-anaknya.